Ia, viia le Atua i lenei taeao matagofie e fiafia foi e faafeiloai ma faatalofa atu i lenei aso i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau i le lagi. Ia, lea foi ua mafai ona maua ai lenei avanoa tatou te feiloai ai ia, i luga foi o lenei polokalame. Faafetai i le agalelei ma le alofa faasoasoa o lo tatou Atua, foi lana tausiga ma lana puipuiga ia i tatou. Ia, lea foi ua mafai ai ona maua lenei avanoa tatou te toe feiloai ai i ona luma i le fiafia aemaise foi le manuia. Malo le soifua maua ma le lagi e mama. Ae si o tatou tatalo ia, mo le amataina o le tatou polokalame. Faafetai tele lava lo matou Atua. Faafetai i lenei aso matagofie, aemaise foi lenei aso fou e faaopoopo i aso o la matou savaliga. Faafetai i le Atua i lou alofa ma lou agalelei, e le mavae, e le uma. Le alofa tulituliloa o lau afio, le alofa e faamaoni, le alofa e silisili, le alofa e maualuga, le alofa e lautele ma e loloto. E le mafai foi ona matou fuaina ma faitauina le silisili ese le matagofie ma le matalasi o mea e te faia le Atua. Faaalia lava i le vanimonimo ma le siosiomaga o lo matou ola, galuega mamana ou aao lo matou Atua. Faafetai ua maua lenei avanoa matou te toe feiloai ai foi ma le paia ma le mamalu o si o matou atunuu i luga o lenei polokalame. Ia, valaau atu ma le loto maualalo, Tama, aemaise foi e tuu atu la matou faaaloalo ia te oe, afio maia i lenei aso. Fetalai mo i matou e ala mai lau upu, Tama. Faamalamalama, faamanino, faailoa foi mea lilo o lou malo, Tama, ina ia mafai foi ona luitauina ai i matou taitoatasi. Tapasaina ai foi, faalototele faalaeiauina ai foi la matou savaliga, Tama. Aua ua matou iloa e le faigofie nei aso, Tama. La matou tatalo lea, amataina e lau afio o gatotonu faaiu, a o le viiga e tumau i lau afio. Tatalo faapitoa i lau faamanuiaga i si o matou atunuu mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti. Faamanuia i au tama fanau, Tama. Faamanuia ia Isaraelu lou nuu filifilia. Faamanuia mai oe i le amataina o lenei polokalame, ona o lou suafa Iesu. Amene. Ia, viia pea le Atua ma faafoi pea le viiga ma le faafetai e le aunoa, ia, ona o lona agalelei foi, maua ai foi lenei avanoa tatou te toe fesilafai ai foi ma tatou faasoa i luga o lenei polokalame. Ia, lea ua tatou i ai i le mataupu e 4 o le tusi a le tusi a Paulo, ia, ia Roma, o lona mataupu e 4. Ia, ua filifilia foi ia se autū e faaauau i ai le tatou faasoa i lenei aso. Ua tauamiotonuina i tatou i le faatuatua e le ona o galuega, ia, ne i tatou mitamita ai. Molimau foi lea a Paulo, o lo o ia molimau ai le Ekalesia i Efeso, o le alofa tunoa o le Atua ua faaolaina i tatou, e le o galuega foi ne i mitamita ai lava se tagata. Sa tatou i ai i lena vaiaso i le mataupu e 3 o le tusi o Roma. O le tusa le aposetolo iā Roma, na matuaʻi talatala ma faamanino e le aposetolo le uiga loloto ma uiga eseese o le agasala, aemaise foi le auala na saunia e le Atua e ala i lona Alo o Iesu Keriso, ina ia toe tauamiotonuina ai le tagata mai le loloto o le agasala. Ia, lea ua tatou oo mai i le mataupu lona fa o le tusi o Roma. O lo o taumafai pea le aposetolo Paulo e matuā faamautuina atili e ala i lona aumaia foi o nisi o toa o le talalelei, po o nisi foi o i latou na matuā maualuga lo latou talitonuga ma lo latou faatuatua i lenei Atua, ma ua taua ai foi i latou o se tamā, po ua taua ai foi o ia o le tamā o le au faatuatua. Ia, o le tusi lea o lo o faaulutalaina na tau amiotonuina Apelaamo i lona faatuatua. Ia, faitauina nisi o fuaiupu foi e amataina ai le tatou faasoa, faitauina mai le fuaiupu muamua, ia, seia faagata foi i le fuaiupu e 4. O lenei, pe se a sa tatou upu i mea na maua i la le tino e lo tatou tamā o Aperamo. Auā ana tauamiotonuina i galuega, po ua ia te ia se mea e mitamita ai, a ua leai i luma o le Atua. Auā se a ea ua fai mai ai le tusi? Na faatuatua Aperamo i le Atua, ona taua ai lea ia te ia e fai ma amiotonu. Auā ana tauamiotonuina Apelaamo i galuega, po ua ia te ia se mea e mitamita ai, a ua leai lea i luma o le Atua. E ui lava o ni faitau foi ma ni manatu foi tatou te faalogologo ai pea ma ua laugaina pea nei faitau e auauna a le Atua. Ae taua pea lo tatou toe tilotilo ma toe faamalosia lo tatou malamalama ma lo tatou talitonuga i lou faatuatua i le Atua e tau amiotonu ina ai oe. Ona o lenei le itu, e maitauina i le soifuaga o le tele o tagata, e matuā fiafia lava e faatino le auaunaga i so o se itu. E le paʻū foi se mea fai i atinae i taumafaiga i so o se itu lava auā le atinaeina o le feau ma le galuega a le Atua. Talitonu foi o Samoa o se tasi o atunuu e matuaʻi maualuga le ola auauna o tagata, le tautua a tagata Samoa i le Atua, o le tautua matavela, o le tautua e matuā maualuga ma e le o ni tagata foi e faavaivai i le tautuaina o le Atua e ala mai i Ekalesia taitasi. O Samoa o le atunuu faitaulaga. O Samoa o le atunuu tautua lotu. O Samoa o le atunuu e tausi feagaiga. O Samoa e i ai foi ana muagagana. o le ala i le pule o le tautua. O le ala foi lea e matuā inaina, e matuā filifiligā ai le loto o le Samoa e fai lana tautua. Auā ua ia iloaina o lona ala lea i Malo. O le ala lea e faaeaina ai. O le ala lea e faapaleina ai. E tusa foi la ma le molimau a le aposetolo i lenei tusi. E le o faaleaogaina foi se tautua ma se auaunaga po o ni galuega. Lea e manino le fuaiupu e 4, a o le totogi o le galuega, e le taua lea o le alofa tunoa, a o le taui lava. O lona uiga, so o se auaunaga, so o se tautua matavela, so o se tautua ma se auauna faamaoni, e tauia lava. E i ai lona faapaleina, e i ai le faamanuiaga, e te pale foi i le tofi, pe afai lava e fai lau tautua ma le faamaoni. Pei o i ina o le ala lea o lo o taumafai ai pea le aposetolo o Paulo ina ia momoli i Roma ma le au faatuatua o i Roma. E na e matauina e Paulo o ni tagata e tautua, e auauna i le Malo, i le Ekalesia, ia ma tagata lautele foi, le galulue malosi o tagata. Ae peitai, lea ua faamanino e le aposetolo, ana tauamiotonuina Apelaamo i ana galuega, po ua ia te ia lava se mea e tasi e mitamita ai. Ua taua e le aposetolo Aperaamo o le ua avea ma tamā o le au faatuatua, ona o le tele o faamanuiaga na ia maua. O lona tamaoaiga i le eleele ma le fanua, e leai se tasi e faatusaina i ai Aperaamo i faamanuiaga i le eleele. O lafumanu i le eleele ma so o se mea e tago i ai lenei tamā, so o se atinae e faatinoina e lenei tamā, e leai se mea e faapena ona le fua mai. E manuia mea e tago i ai ona lima. E manuia lana ato. E manuia i ana lafumanu. E manuia i le vao ma so o se mea. O le tagata e galue malosi. O le tagata e tautua ma le faamaoni. A ua manino i le tala a le aposetolo. Ana o ana galuega na tauamiotonuina ai o ia ma avea ai o ia ma tamā o le au faatuatua, po ua i ai lava se mea e tasi e mitamita ai o ia. O le lagona foi nā ma le talitonuga iā tatou tagata Samoa, o ni tagata e mitamita i o tatou faasinomaga, o ni tagata e mitamita i atinae, o ni tagata e mitamita i mea e mafai ona faia e o tatou lima. E mafai ona matauina i le faatinoga i so o se tiute, i taleni ma agavaa. O Samoa, o se atunuu e mitamita, e mitamita i ona laufanua, e mitamita i ana tama fanau. E ilogofie foi le Samoa e mitamita i lana aganuu, e mitamita i ana tu ma ana aga faa-Samoa. So o se mea i ai le Samoa, e te lagona ai le leo o le mitamita, le leo o le olioli, le leo o le fiafia, le leo o le alaga, le leo o le patipati. Amene. Aisea? Ona o ni mea ua maua ona o ni achievement po o ni mea ua mafai ona ausia i so o se taumafaiga a se Samoa. E ilogofie lava le Samoa. Pei foi o lenei afiafi na matauina ai ina ua faaiuina foi taumafaiga a le fanau. Se ilogofie lava o alo ma fanau a Samoa ua feei tagata, ua alalaga tagata, ua patipati tagata. Aisea? Le agaga lea faa-Samoa e mitamita i se tautua, i se taumafaiga a se alo ma se fanau pe a faaiuina ma le manuia. O mitamitaga ia o si o tatou atunuu e maitauina ma e talitonu foi tatou te auai faatasi i lea lagona, ona o le lagona na tatou tutupu mai ma tatou, na tatou feola mai o se atunuu o ni tagata e tautua, tautua nuu, e tautua lotu, e tautua Malo. E leai se mea e paʻū ai le tautua lea a Samoa. Aisea? Pei foi ona tuuina atu i le amataga, o le ala lea i Malo, o le ala lea i le pule, o le ala lea i le faaeaina, e mafua i sau tautua ma sau auaunaga. Viia le Atua. O lona uiga, o galuega lelei, o se tautua faamaoni, o se auaunaga faamaoni, e tauia lava e le Atua. E le mafai ona alu loa, e le mafai ona le tauia, e le mafai ona le faapaleina se auaunaga faamaoni. Lea foi ua tatou i ai i lenei vaitau, o le tauia po o le faapaleina o fanau mai le latou taumafaiga i lenei tausaga. O ai lava sa galue ma le faamaoni i ana meaaoga, i ana sailiiliga, ua faapaleina foi o ia. Ua faafiafiaina foi o ia. Ua mitamita foi ona matua, o lona aiga ma ana uo, aemaise lava o le na finau ma le faamaoni, auā ua tauia lona tautiga. Ae paga lea. Lea lava e amata lava le tala a Paulo o lenei pe seā sa tatou upu i mea na maua i le tino e lo tatou tamā o Aperahama. Pei e faapena se lagona o lenei aposetolo. Ua ia faia ai se fesili, ua ia fesiligia ai le tautua matavela a le tamā iā Aperahama. Lana tautua toto, lana tautua afu, lana auaunaga ma le faamaoni. A lea ua fai mai, o le a sa tatou upu i nei mea na ia maua i lana auaunaga i le tino. Auā ana tau amiotonu-ina ai o ia, ai ua i ai se mea e mitamita ai o ia. Amene. Pei o i ina o lo o aumai ai se manatu e faavae i ai le tatou talanoaga i lenei afiafi. Na tau amiotonuina a Aperamo i lona faatuatua, ae le o ana galuega. Lea na molimau ai le aposetolo i le mataupu e tolu na tatou talanoa ai le vaiaso na tea nei. Ua tau amiotonu fuaina ai i tatou ona o le alofa o le Atua. Ae na tau amiotonuina ina ua faatuatua i le alo pele o le Atua. Viia le Atua. A o le totogi o le galuega, e le o le alofa tunoa lea, a o le taui lava. Amene. O le taui lava. E tauia lava lau tautua matavela, lau auaunaga, e tauia lava oe i lalo nei. E faapale oe pe afai lava sa e tautua ma le faamaoni. Taua. Ae o lo o matuai tāvaevae ai i e le aposetolo le tau amiotonuina o oe ma le tauia o oe ona o au galuega. Ina ne i e faamoemoe i le tele o lou afu sisina ma lau tautua popo, ma lau tautua afu, e fai lea ma ou ala, e fai lea ma ala e tau amiotonuina ai oe. Ae manaia le faamamafa a le aposetolo, aua ne i e mitamita ai. Aua ne i avea le tino mai o au galuega, aua ne i avea le tele o lau tautua ma lau auaunaga e te mitamita ai. A ia avea o se tautua faamaoni e tauia mai ai oe e le Atua. Ae ia e manatua pea, o le tauamiotonuina o oe, po o le faaolaina o oe, o le alofa tunoa o le Atua, e ala i lou faatuatua i Lona Alo pele o Iesu Keriso. Viia le Atua. Viia le Atua. Fai mai le tala a le fai salamo, o lo o taua ai foi e le aposetolo i se tasi foi o toa tautaua o le Tusi Paia, le tupu o Tavita. Faapei ona faaamuia foi o Tavita, o le tagata ua taua i ai e le Atua le amiotonu, e le o i ai galuega. Fai mai o ia amuia le ua faamagaloina o latou solitulafono, ma ua ufitia a latou agasala. Po o le a foi le tautua toto, le tautua matavela, e iloa uma e tatou. E leai se tasi o tupu e muamua ma mulimuli nai lo lenei tupu o Tavita. O ia na tau ma le loto atoa, auā se saogalemu ina ia nofo filemu ona tagata. O ia o le toa malosi, o ia o le toa tautaua, o lona faatuatua na ia faatoilaloina ai fili o Isaraelu, e aafia ai ma se toa tautaua na fefefe uma ai fitafita a Isaraelu. Ae na tulai ai lenei tagata. Ae le o faapea mai Tavita, Amuia au, amuia Tavita, lana tautua ma lana auaunaga na faia mo le nuu o le Atua, e tau amiotonuina ai o ia. Ae fai mai lana faaamuia, amuia e ua faamagaloina a latou solitulafono, ma ua ufitia a latou agasala. Amuia le tagata e lē tausalaina o ia e le Alii. Amene. Viia le Atua. E leai ma se vaega o faapea mai ai le fai salamo o Tavita po o le tupu o Tavita. Amuia le tagata na auauna ma le faamaoni i luma o le Atua. Amuia le tagata na galue malosi. E leai, o lana faaamuia o le tagata ua faamagaloina, o le tagata ua tauamiotonuina, o le tagata ua faamagalo lana solitulafono ma ua ufitia lana agasala. O le fesili, e faafefea ona tupu lena mea? Faatoa mafai ona faamagaloina lau agasala ma faamamaina lau solitulafono pe a e faatuatua iā Iesu Keriso. E le mafai foi ona tausalaina ai oe, ae a ua tau amiotonu ina ai oe. A toe faaliliu le faaupuga lea a le fai salamo o Tavita, amuia le e lē tausalaina o ia e le Alii, o lona uiga, amuia le ua tauamiotonuina o ia e le Alii. Viia le Atua. Ia, o le a tatou oo atu loa i le faamatalaina po o le a se auala po o se mea na faia e Aperahamo, na faapena ona maua ai e ia folafolaga a le Atua, ma taua ai foi o ia o le tamā o le au faatuatua. Fia faitauina ai fuaiupu e 13, 17, ia la faapena foi ona tuuina atu i luga ia aua foi lau a silasila mai. Fuaiupu e 17. Pei ona tusia, ua tofia oe e fai ma tamā o nuu e tele i luma o le Atua, o lea na ia faatuatua i ai. O le faaola ia o e ua oti, ma le na te valaauina mea ua leai, peiseai ua i ai. Viia le Atua. O le faatuatua lea o Aperahamo, na avea ai o ia ma tamā o le au faatuatua, ona o le folafolaga po o le polomisi a le Atua na ave iā Aperahamo. E ui lava ina matua o ia, ma foliga mai e le o se mea e mafai ona toe tupu ia te ia, ae sa talitonu lava o ia. Viia le Atua. Ona o le a? Ona o lona faatuatua i le Atua. O le na te faaola i e ua oti. O le na te valaauina mea ua leai ina ia i ai. O le mea lea sa taofi mau ai o ia i lenei folafolaga na ave i ai e le Atua. Na ia faatuatua ma le faamoemoe, a ua leai se mea e faamoemoe i ai, ina ia avea o ia ma tamā o nuu e tele, pei ona fetalai mai, e faapea lava lau fanau. Mai ia e le i vaivai foi lona faatuatua. E le i manatu o ia i lona tino ua oti, po ua 100 ona tausaga, ma le manava foi o Sara ua oti. E le i masalo wale ia, ma le lē faatuatua i le mea na folafola i ai e le Atua, a ua malosi tele o ia i le faatuatua, ma ua vivii atu i le Atua. Amene. O le faatuatua e te maua ai folafolaga a le Atua. O le vaega lona lua lena o le tatou faasoa i lenei aso. So o se mea e folafola e le Atua ia te oe, so o se mea ua folafola foi e le Atua i lana upu lea e laugaina pea e auauna a le Atua, ma tatou faitau i ai, ua na o lou faatuatua e mafai ai ona e maua folafolaga ia a le Atua. Fai mai e le i vaivai lona faatuatua. E le i manatu foi i lona tino ua oti. Amene. Leaga tasi lea vaega e muamua lava faavaivaia oe, o lou toe vaai ifo lava o oe ia te oe. O lou faapea ifo lava o oe ia te oe, o ai au nei? O ai lenei ugāpēpē? O ai lenei mogamoga apaau Ou te lē mafaia se mea. Ae faauta i lenei tamā, ua latalata i le 100 tausaga le matua o lona soifua. O lona tino foi ua oti, e leai se mea na te toe mafaia. E oo foi i si ona faletua iā Saula, ua oti foi lona manava. Ae fai mai i tala a le Tusi Paia, e le i masalo vale lava o ia. E le i masalosalo o ia i le Atua, Amene. Tasi lenā fili o le faatuatua, o lou masalosalo. E te lē talitonu e mafaia e le Atua mea uma. E te lē talitonu ma e faatuatua i lenei Atua na te mafai ona faia le mea lenā mo oe. Viia le Atua. E le i masalosalo vale lona loto. E le i faalotolotolua lona mafaufau i le mea na fetalai ai le Atua Apelaamo e fai oe ma tamā o nuu e tele. Amene. Viia le Atua. Leaga a e vaai ifo lava oe ia te oe i le tino nei, e fai mai lava lou tino e le mafai ona tupu. E toe fasioti lava oe e ou mafaufauga. E toe faatoilalo lava oe e lou lava tino i lou faapea ifo e te le mafaia se mea. Viia le Atua. Ae fai mai lenei tamā ua molimau i ai le aposetolo, e le i vaivai lona faatuatua. E le i manatu foi i lona, i lona tino, e le i manatu i lona tagata, e le i vaai ifo ia te ia. Amene. E le i vaai foi i lona matua ma ona tausaga, aemaise le vaivai o lona tino ua i ai, aemaise foi le tulaga i si ona toalua i le natura lava faaletagata e le toe mafai ona fanau mai ai se tama. O luitau ia o lenei folafolaga na ave ia Aperamo. Viia le Atua, e le i masalosalo vale o ia ma le lē faatuatua i le mea na folafola e le Atua, a ua malosi tele o ia i le faatuatua ma ua vivii i le Atua. Fai mai ua na mautinoa foi e mafai ia te ia ona faia o le mea na folafolaina e ia. O lea foi ua taua ai lona faatuatua o le amiotonu. Viia le Atua. Viia le Atua. O le mea foi lea ua taua ai lona faatuatua o le amiotonu. Viia le Atua. E le i masalosalo vale i le folafolaga a le Atua, a ua malosi tele lona fa e atili ai lona talitonu ma lona faatuatua i le Atua, aemaise fai mai ia, ua vivii atu pea i le Atua. Amene. Tasi lea vaega taua e faailoa atu ai i le Atua. O oe o le tagata e te faatuatua ma tuu lou faalagolagomaga i le Atua. A oo mai faigata, a oo mai luitau, a oo mai mea tigā o le soifuaga, e te lē faavaivai ai. E te lē masalosalo ai i le Atua. Ae a, e atili ai, fai mai e atili ai le faamalosi o le faatuatua o lenei tamā ma vivii i le Atua. Amene. Viia le Atua. E le i tusia ona o ia lava. Ua taua ia te ia peitai ona o i tatou foi. O le a taua i ai o i tatou o e faatuatua i le na faatu mai i lo tatou Alii o Iesu Keriso na ie ua oti. Na tuuina mai o ia ona o a tatou agasala, ma toe faatuina mai ina ia tauamiotonuina ai tatou. Amene. Viia le Atua. O le molimau lea a le aposetolo, le la toe tuuina atu le vaega mulimuli lea o lana tusi, ia, ona faaiuina atu ai lea o le tatou polokalame. O lea foi ua taua ai lona faatuatua o le amiotonu. E le i tusia ona o ia lava, a ua taua ia ia te ia, peitai ona o i tatou foi. O le a taua i ai o i tatou o e faatuatua i le na faatū mai i lo tatou Alii o Iesu Keriso, nai e ua oti. Ua tuuina mai o ia ona o a tatou agasala, ma toe faatūina mai o ia ia tau amiotonuina ai i tatou. Amene. Viia le Atua. Faia lenei faataitaiga. Aumaia e le aposetolo lenei tamā ua taua o le tamā o le au faatuatua. Aemaise foi i le amataga lava o le tusi a Paulo. O le a sa tatou vaai i galuega ma le auaunaga a lenei tamā na fai. Na tau amiotonu ai ea o ia? E leai. Na tauia lona tautigā, a o le tau amiotonuina o ia, lea ua molimau i ai lenei tusi ma le aposetolo, ona o lona talitonuga ma lona faatuatua i lona Atua. E le i masalosalo. E le i fesuisuiaʻi sona lagona. E le i vaai ifo i lona tino ua oti. E le i vaai foi i le lē toe mafaia o se mea e sala lana ava. O le a lona uiga? E le taua po o le a le matua, pe laitiiti, pe talavou, pe taulealea, pe ua toeaina. E le taua lea. E le o lea, ae a? E le o le tino, e le o lou vaai ifo, ae a? O lou faatuatua i le Atua. O lou le masalosalo i le Atua. O lou faamalosi le faatuatua i le Atua. Ma e vivii ma e faafetai i le tali a le Atua i se manaoga sa tuuina atu i le Atua. Fai mai e a? O lea foi ua taua ai lona faatuatua o le amiotonu. Ua tusia foi lenei tusi ma faamauina e le aposetolo mo oe ma aʻu, ina ia ta faatuatua ai pea ma ta talitonu ai i le alo o le Atua, o le na maliu mo le faamagaloina o a ta agasala. Ae na toe tu manumalo mai ai le mana o le Atua mai le oti ma le tuugamau, ina ia tau amiotonuina ai i tāua. Viia le Atua. O le faaiuga lena o le mataupu e fā o le tusi o Roma. Ia lea ua oo foi i ai le tatou faasoa, ia, ua faamautinoa pei lava ona taumafai e talatalaina i le amataga. E le o faaleaogaina lava e le aposetolo lau tautua matavela. Lau auaunaga, lou tautua toto, lou tautua afu, lou tautua faamaoni, e le o faaleaogaina lava e le aposetolo lau galuega ma sa'u galuega e fai. A lea e manino lelei, fai mai o lau galuega lava lena e tauia lava e le Atua. A o lo o matuā faamanino lelei e le aposetolo, e le o galuega ia tatou te faia e tau amiotonuina ai tatou i luma o le Atua. Lea na matuā taumafai le aposetolo i le mataupu e tolu e faamatala ma otooto mai le matagā ma le loloto o le agasala, ae na tau amiotonu fuaina lava lea tagata agasala ona o le faatuatua i le maliu o Keriso, ona o le talitonu i le mana o le toto faaola o Keriso e mamā ma magalo ai. Le ala lena na pese ai le fai salamo, amuia le tagata ua faamagaloina lana solitulafono, ma ua ufitia a latou agasala. Amuia le tagata e le tausalaina o ia e le Alii. O le tagata lea ua tauamiotonuina i le faatuatua ia Keriso. Samoa si ou atunuu pele, lau tautua fiafia, lau auaunaga tausaafia. Mea lelei, mea matagofie o lo e faatinoina, te faia ma lou faamaoni, e tauia lava oe e le Atua. E leai foi se afu e sisina fua, e tauia lava e le Atua pe a o fai ma le faamaoni. Ae aua ne i galo le fesili amata a le aposetolo, na amata ai lana tusi iā Roma i le mataupu e fa. O lenei, pe se a ea sa tatou upu i mea na maua i le tino e lo tatou tamā o Aperahama. Amene. O a ni mea na e maua i lenei olaga, i lau tautua ma lau auaunaga, viia le Atua o le taui lenā o lou afu sisina ma lau tautua toto. O le taui lenā ua faamanuia ai oe ona o lou tautigā i le pō ma le ao, ona o lau tautua mo Samoa, ona o lau tautua mo lou aiga, ua faapaleina ai oe i ni suafa o le taui lenā, leaga o le ala i le pule o lau tautua. Ae fai mai Paulo, o le a sa tatou upu i nei mea uma ua tatou maua i le tino? Auā ana tauamiotonuina ai se tagata i nei galuega, se manua lava lea ta te mitamita ai. Amene. Maimau e le tele ma le anoanoaʻi o lo ta afu sisina ma le tautigā, pe ana tauamiotonuina ai taua. Ae peitai, ua leai lea i luma o le Atua. Amene. Auā ua fai mai ia le tusi, na faatuatua Aperaamo i le Atua, ona taua ai lea ia te ia e fai ma amiotonu. Alofa mai le Atua, le Atua pulepule tele, le Atua e ou le pule ma le mana uma lava, le Atua o lo o tatou faatuatua ma talitonu i ai, seia matuā faamanino ma faamalamalama lana upu i aai o loto ma finagalo. E le o faaleaogaina e le aposetolo le tautua afu a Aperamo. Leai, o lea fai mai, o le totogi o lau galuega, e le taua lenā o se alofa tunoa, leai, o le taui lava lea ua avatu ia te oe. A o le tauamiotonuina o oe i luma o le silafaga a le Atua, o lou faatuatua i le maliu o Keriso. O lou talitonu ma lou faatuatua i le alo pele e toatasi o le Atua, o le na sasaa mai lona ola atoa. Le na faatauvaa ia te ia le mā, ona o le olioli sa i ona luma. Na afio mai ai o ia i se auala maualalo, na liu tino tagata, na maliu matagā i luga o le sataua, se i totogi le tā aitalafu. Viia le Atua. Lea e fai mai ia ua togi ola fuaina ai i tatou, ona o lo tatou faatuatua. E leai se galuega e mafai ona tafaia i lenei togiola, ua uma ona saunia e Keriso. Pau la ta mea e fai, o lo ta talitonu ma faatuatua i ai, e tau amiotonuina ai i tatou. Tama faafetai, viia lava oe, faafetai mo lau upu. Faafetai i lou fesoasoani mai, faamalamalama. Faafetai foi i le aposetolo ua tusia nei mea, auā i matou, ma la matou savaliga ma la matou faatuatua iā Keriso. Faamanuia si o matou atunuu, Tama. Alu ma le mana lau upu, Tama. ia viia ai oe i lenei aso. Viia le Atua. Toe faitauina lava le tala lea ma le faaamuia a le tupu o Tavita. Faapei ona faaamuia foi Tavita, o le tagata ua taua i ai e le Atua le amiotonu, e le o i ai galuega. Fai mai ai o ia amuia e ua faamagaloina a latou solitulafono, ma ua ufitia a latou agasala. Amuia le, amuia le tagata e le tausalaina o ia i luma o le Alii. Viia le Atua. Afai o lea e te faalogologo mai i lenei aso, e i ai lava se mea o lo o tausalaina ai oe, e te le o mautinoa foi po ua magalo lau sala, na o lou faatuatua lava i le alo pele o le Atua, o le na ia saunia le togiola mo oe ma au ma i tatou uma, ona e mulimuli mai lea i upu o lenei tatalo. Le Atua le Tama, faafetai mo lau upu. Ua ou talitonu ma le faatuatua ua lava lou toto Keriso, ou te mamā ma magalo ai. Faamagalo mai iaʻu le tagata agasala. Talia mai iaʻu, ou te tuuina atu lou ola e avea ai oe Keriso ma alii ma faaola o lou olaga, e amata atu nei seia e toe afio mai. Faafetai i lau faaolataga ua ou faaolaina ai. Amene. Ia, viia le Atua. Foi pea le viiga ma le faafetai i le Atua o se feau lena, ia po o se faaopoopoga foi lenei o le tatou polokalame. Ia, tau ia ina ia agalelei mai le Atua, faalautele, faamanino atili, faamalamalama aai o loto ma finagalo, faamalosia ai lo tatou faatuatua, aveese ai le masalosalo, ese ai lou vaai ifo e te le mafaia se mea, a ia tuuina atu i le Atua e ou le pule ma le mana, lou faatuatua e te ola ai. Faamanuia tele le Atua Samoa, si ou atunuu pele, i fuafuaga foi ma lavasiga o faaiuga o lenei vaiaso, ia aemaise foi lo tatou aga atu i le faaiuga o lenei tausaga. Manuia lau folauga, faamagalo mai la outou auauna. Viia le Atua i mea uma, ona o le suafa o Iesu.